Je peux surveiller cette caméra? Bonsoir tout le monde. Bonsoir, papa. Merci d'être venu. Nous sommes Franz et moi, qui est le masculin de Franche Émotion. Et voilà, j'espère que ça vous plaira. Bonsoir. Quand le soupir essouffle le pire, sous le sédiment du diamant sans empire, sous le venir de l'enfant roi qui se prétend empire sans empereur, de terreur à lampe de pétrole sans essence, une tiède tendresse, une délicatesse qui vient du sou des soupirs, pire, des souvenirs de l'empire sous l'emprise du rire et de la mise, pour se pourlécher des méprises, des mésappris, des mésanges et des souvenirs en tendresse, en allée. Quel marasme besogneux me trouvais-je? Dans une cacophonie mentale et spirituelle, je retrouvais un vide sans confins, un lit sans coussin, une étendue de pisse velmée où je buvais mon fiel jusqu'à me noyer dans mon propre sang. Se remplissait de rouge, rouge dans l'étreinte de mon maniaque mariage. Sans aucune preuve de marivaudage, je m'éteignais doucement, dorlotais au rythme de hochets, de frémissements. Effacée sous l'action d'une étincelle, la poudre de mon tempétueux cerveau s'esclaffe de vomissures dans le trop-plein de ma conscience diffuse. J'examine ma vie au fond d'un puits. Elle se tortille. Elle envenime ses idylles et me torpille.
Elle voudrait me faire croire que je suis un impie, ma triste existence n'a plus de lubie, elle se déshabille au moindre bruit de ses billes. Je ne veux narrer le passé, je ne veux revenir sur mes idylles passées, passer dans le présent, passer dans le futur auquel j'ai tué le droit d'exister. Comme une trace effacée sous l'action d'une étincelle, la poudre de mon tempétueux cerveau s'esclaffe de vomissures dans le trop-plein de ma conscience diffuse. Ô damne, je me condamne de tant de persifleries sans ambition, sans courage surtout, sans dévotion à mon être perclus d'émotion. Je suis un quidam qui cherche sa voix dans sa propre gorge. Ma langue ne parle pas. Et quand je la fais parler, il se peut que ce ne soit pas moi. Qui alors? Qui alors? Ma transparence n'est point colorée. Ma sensibilité s'étale de noir et de blanc. Mais qui suis-je pour pouvoir y remédier? Que puis-je faire d'autre que d'accepter son accueil? Mon acceptation. Bienvenue à la thérapeutique de France et moi. Par mansuétude, à l'aube de notre mort, dès notre naissance, nous sommes conscrits. Intempéréons-nous l'ardeur de notre reconnaissance dans un canevas imposé, comme dans une forme de figure de style prédéterminée. Nous devons, dès notre commencement, vivre dans l'imposition d'un modèle élaboré par et pour les gardiens d'un équilibre soutenable, à la seule des seuls nantis. Un flash. On nous parle d'accalmie, on nous dit des crises, on nous édicte des lois, on nous apprend l'histoire, on nous défend même contre nous-mêmes, on nous donne à boire et à manger, à boire et à manger. On nous promet une qualité de vie sans rémission. On nous assène l'idée d'une société en évolution. On nous enseigne l'hygiène d'une vie saine. On nous perçoit comme des indigènes. Un flash. Mordicus, un flash est un cactus. La tête trempe au fond de ton anis et par Uranus, j'accours à prononcer ton nom. Dans le puissant fond de ma déraison, ma simple soumission à l'imagination, ma résistance aux engrangés, aux dents animés, à tous ceux qui forment ma matelas douillet des propices précipices, un flash. Des flashs, de flash, et puis des lumières. Quelle lumière? Dans quel désert un mirage pour nous plaire, pour vous plaire, nous plaire ou vous complaire? L'illusion réside dans la recherche d'un seul équilibre. L'illusion réside dans la recherche d'un seul équilibre.
tuteur d'un enfant en redressement judiciaire, satitaire, au besoin de clairvoyance. Social, argenté, ne se laisse plus arpenter. On aurait pu se méprendre derrière les goélettes du passé, se laisser aller à l'esclandre comme pour vitupérer à la gueule de ces enfants sans chance qui se laissent désespérer, embrigadés dans l'errance d'une fuite en démence vers d'autres monstruosités, d'engendrer terreur, meurtre et autres actions inconsidérées. La bataille n'a plus d'excuses. Cette fois, elle se refuse. Elle n'a aucune incidence. Le mal, nous le portons en nous-mêmes d'avoir laissé dégénérer un tel lien d'inégalité. Les philosophes, les scientifiques, les intellectuels de tous bords, de toute nationalité, de toutes les religions dans leur unique l'unisson sacralité œcuméniste, nous avaient pourtant prévenus. Financier de son salaire mensuel. Ceci est juste cela est proprement scandaleux. Là où l'attentat est monstrueux. Le pouvoir rend con. Et fort con l'argent qui nous envenime en décoction. Les tatamars de l'explosion sempiternelle qui nous rabattent les oreilles à force
de nous faire oublier que l'argent n'est ni plus ni moins qu'un bon d'échange, une valeur d'aucun dirait, une monnaie, un moyen non plus de troc comme autrefois, aujourd'hui clairement de partage, inéquitable, au profit de ce système de domination à exécrer, nous effaçant la conscience même de notre humanité. La bataille n'a plus d'excuses. Cette fois, elle se refuse. Elle n'a aucune incidence, le mal, nous le portons en nous-mêmes, d'avoir laissé dégénérer un tel lien d'inégalité. De ce qui est montré dans ce monstrueux. Nous, et seulement nous, toutes et tous, sommes responsables de ce qui est montré dans ce monstrueux. Nous, et seulement nous, toutes et tous, sommes responsables et inexcusables de ce que nous avons laissé choir, envenimé, baigné dans notre aliénation des apparences, du ranci d'impatience à se croire fort, parce qu'on consomme du confort, fort con. Les philosophes, les scientifiques, les intellectuels de tous bords, de toute nationalité, de toutes les religions dans leur unique à l'unisson sacralité écuméniste, nous avaient que le monde est tel que je le vois lorsque mes yeux se ferment sur la réalité qu'il me laisse voir en dehors de moi. La maladie, m'a-t-il dit, est une star de la vie. Elle possède un savoir, une force qui nous donne la clairvoyance de l'instant, de l'éternité de l'instant. La force du mortel tient dans cette éternité assemblée. La force du mortel tient dans cette éternité assemblée. D'une joie de vivre. Dans les tréfonds de son abandon, un se maltraiter de douce opprobre vers une mélancolie sans ambition. La puissance du non-dit parcourt les chines du corps d'une triste longueur monotone, comme quand tombent les feuilles mortes de l'automne. S'entend-on dire dans les tanières secrètes, dans les érudits conclaves des armes désuètes face à l'amour, face à la sincérité,
Nous sommes tous des désœuvrés. La maladie. Plénière de l'outre-tombe accointance entre le mal et le désir d'y satisfaire, de toute son âme dans un corps réfractaire. Et pourtant que de mie jetée dans les allées d'un empire, d'essence à profusion élancée dans le creux de tes soupirs, en avant, dans l'avenant de ta conscience morbide. Où et pourquoi t'es né? Dans les chines de ta sainteté? Dans le marasme de tes inavoués sorts de libellules encastrées dans un théâtre clos de léthargie pourrie? Où et comment asseoir ta panoplie d'armes secrètes et anoblies pour un futur maintenant à réinventer? Où donc se redécouvrir ensorcelé? On a mal d'hier, s'entendant vivre dans les tanières secrètes, dans les érudits conclaves des armes désuètes face à la mort, face à la sincérité, nous sommes tous des désheureux. Nous ne sommes que les éléments d'un grand savoir, qui jouent de nous comme de ces marionnettes posées en stars, dans une cacahuète, d'abreuvoir propre à nous faire croire au sentiment de l'emporte-pièce, qui nous épaisse d'impatience, à ressentir le feu brûlant au plus profond de nos entrailles furibondes. Nous sommes le ciel, les nuages, la mer et son sel, le corps à corps d'un dessin, l'espoir dans un venin décharné qui présente son étal sur le pied d'un piédestal serein où viennent s'abreuver l'artiste paysan et la nature de son art. Et la nature de son art. Alors on aura beau ouvrir les parcelles des désirs envolés.
Alors, les chimères des accointances de ces êtres accomplis, pleutres, insouciants, délurés comme des enseignements qui nous laissent transparaître au-delà des tentations, les vagues de la nonchalance, à se laisser berner, car elles ne pourront plus tomber plus bas, plus là, sans la clairvoyance des engeances qui, elles, ne se réfutent pas. Je ne manquerai pas d'accomplir solennel les actes pour lesquels je suis resté dans le zeste de me féliciter. Je m'inspire dans le dégoût de la transparence. À tous les séchoirs, je transpire les catacombes de ma furie. À ne plus te sentir en vie, mes larmes sont de plomb. Et ma bosse d'alandissement, le dos trapu que je porte à ton fiel. Mon soleil noir, ténèbres des fonds lumineux lorsque je t'expose à la luxure de mon front combattant. Je ne manquerai pas d'accomplir solennel les actes pour lesquels je suis resté dans le zeste de ma félicité. Peuplier, à peupler mon socle de gouttes veinées d'un cycle révélateur, dans la splendeur d'un rayonnement tuméfié. Je ne sais la raison de cette irraisonnable tentation qui ne me submerge pas encore assez pour que je puisse m'exploser dans l'exposition de mes enfers enflammés, disposé par une passion tempête dans un océan de construction amère. Et je ne manquerai pas d'accomplir solennel les actes pour lesquels je suis resté dans le zeste de ma félicité. Lassé comme enrôlé dans une petite bouée en pleine mer déjantée, bâillement d'hirondelles, la gorge d'un dragon s'enrhume et se prend pour une baleine, engloutissant une montagne d'eau douce ou salée, de toutes les manières distillée. En mon foie intérieur, je me déblatère. Je n'acclame qu'une ombre sans mystère, celle d'une foi sans vagin, celle d'un secret sans grotte, celle d'une écriture sans parchemin, celle d'une encre
ressentille, celle d'une parole sans son, celle d'une tentation sans envie, celle d'une vie sans mort, d'une vie sans mort. Je ne manquerai pas d'accomplir solennellement les actes pour lesquels je suis resté dans le zeste de ma félicité. Merci, merci. On va se remettre un petit peu dans ces franches émotions. On est un petit peu pour la masculinité, pardon. On aime bien les émois. Hein. Les émotions, en général, c'est considéré pour les filles. Nous, on assume clairement. On a envie de vous montrer qu'on assume. Qu'il y a des hommes aussi qui peuvent assumer les émotions, les émois. Ben oui, peut-être aussi. Dans une vie ou dans une autre. Et que ne croire encore à ce désespoir qui s'étend comme une arme. L'alarme des faibles qui n'ont plus rien à perdre. Cette lame fière qui s'aiguise aux pierres de l'enfer, bien à l'abri dans son esprit solitaire. L'air des solistes, lacérant la musique du bide, du bide, du bide. J'aimerais conditionner le présent. Et pourquoi la croyance d'une caste, secrète la nonchalance d'une chasse, soi-disant désuète? Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Dans ce labyrinthe constituant, conspiant sans fin la ligne droite, l'angle droit, l'aigle félin de l'inadvertance ouverte sur le monde des souterrains, dévale de galerie en galerie à abreuver ma faim. Cette quête désengagée dans les confins de l'absurde, du concret, de l'abstrait, sointant d'éphémère magret, du commissaire Maigret. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Dans le tohu-bohu d'une pensée gangrénée, un berceau douillet, une cuillère en
sonore dans la bouche dès l'origine. Bouche d'égout morbide qui se déglutine sur une estrade verre moulu de verre moulé pour prétendre à la prétention de survivre. De par l'écriture sourire, soupir, soupirail du rêve qui te tient debout dans l'emporte-guedasse de l'amour fou. Fou de soi-même, décomposé entre ciel et terre, pour seul avouer. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. On se pleure d'un suicide, dans la suie acide d'une pluie de vermicelle qui micelle mes envies de vermine, dans une mine de verre, décomposant l'abîme de ma pile à déverser encore au travers du bouquet de verre qui macère mes viscères, le torsionnaire refrain de mes freins tordus, trop dru pour renaître des cendres, mes tendres nerfs salivés au soir de mon désespoir. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Ne pas savoir où aller, mais y aller quand même. Abolir les fluves de mes effluves. Puisse alors mes souterrains abolir la source de tes blessures. Puisse alors mes souterrains anoblir la source de tes effluves. Puisse alors mes souterrains abolir la source de tes blessures. De dérision. C'est pisser dans son dos et dire qu'il transpire. C'est écouter la radio, les infos, le sourire aux lèvres. C'est dire qu'il
liée à la guerre, qu'elle a toujours été là et qu'elle sera toujours là. C'est penser avoir de la chance de ne pas l'avoir chez soi, ou encore fermer les yeux pour ne pas la voir. Faire semblant de ne pas y participer, ou bien encore baisser les bras parce que tu sais, ça sert à quoi? Faire acte de démission. Faire acte de démission.
Un être du tréfonds surgit, comme pour se repaître d'une nouvelle énergie. Et qui la pompe, oui, la pompe, cette énergie. Dans le contrefait de l'artefact, du sibyllin, du transparent. Un ersatz pour la soif de vivre dans un corps amadoué. Doué pour s'entendre somnoler à l'intérieur comme à l'extérieur, où l'on se veut activer par déracinement, par auto-explosion d'une infime particule de blanche coulée rouge dans le nez, et puis assez, jamais assez, encore, oui, encore ressentir l'auto-orgasme, de se sentir, même en apparence, en apnée vers le chaland de l'appât toujours rance, qui te rend rance, mais auquel tu crois car tu n'as plus le choix de croire, oui, de croire en l'appât, la parenté de la parentalité, de ce doux parent violenté, alité sur un coup de dé qui te laisse circonspect. Ouais, circonspect. Encore, ouais, encore, jusqu'à l'éternité.
Merci beaucoup. Apoplexie de la langueur. Douceur souffreteuse. Fièvre sans lèvres accolée à l'orfèvre d'un dîner entre deux convives. Le bien et le mal. Un entre-deux. Une flamme. Une goutte de pluie m'enrhume le feu intérieur, se délaçant dans une bouche. Un orifice d'extraction. Manutention de l'organe, une voix, un symbole, et puis une guibole droite, dure, fière, debout, marchant au bout d'une ficelle. Une pelle extractrice de bons sentiments gluants, empêtrée dans une flaque d'huile, tournant sur elle-même, un tourbillon, un bandeau, les yeux fermés pour ne point regarder ni l'extérieur, ni l'intérieur, du dedans ou du dehors de soi. Ne pas être ici ou ailleurs. Être dans l'entre-deux. Entre cet ici et cet ailleurs, ça fait mal. On se croit nulle part. Ni dans le concret, ni dans l'abstrait, ni sur terre, ni dans les airs, et encore moins les pieds sur terre et la tête dans les airs. On tombe. Tout simplement, on tombe. Sans avoir l'impression de tomber. On végète en suspension. En pension dans une prison. Un pensionnat pour célibat entre son propre soi et d'autres soi navigants. Dérivant dans une sorte de déchéance, te laissant l'ultime chance de te jeter à l'eau dans les airs, en espérant toucher tard. À qui je fais peur? À qui je fais peur? À moi, Charlie. Est-ce ici ou ailleurs? Quel mal? Aucun. Les pieds sur terre et la tête dans les airs. Et pourquoi pas la tête sur terre et les pieds dans les airs, avec de l'air dans la tête et de la terre aux pieds? Et quand cette musique se défrousse, les langues se délient, épicent les bougies enivrées au vitriol de toute envie. À chacun son dû. Dit-on, son dû, son pouvoir du devoir, à générer dans le genre ou dans le nombre, son entre-deux. De cet entre-deux où la gravitation n'existe pas, où la nage ne s'exprime ni dans la marche, ni dans la réflexion, où le sang-bon d'une bouteille se vit toute seule, dansée par le vent, la tempête des airs est ainsi abordée, en sculptant l'horizon. Les vagues à l'âme d'une réalité sans frontières,
personne, bordel. En personne. Être ici, voilà. Quel mal. Aucun. Être fier de porter son écusson. Ton emblème. Être prête à mourir par électrocution quand les nuages se déferont. Quand le calme plage réellement du soleil, ce sera les larmes de la disposition. De l'ici et de l'ailleurs. Dans son ombre à deux. Couler dans une autre dimension. À qui je fais peur? À qui je fais peur? À personne, pardon. Être ici ou ailleurs? Être ici ou ailleurs? Quel mal? Aucun. Aucun. Nous ne sommes nulle part autre part qu'en soi. Nous ne sommes nulle part autre part qu'en soi. Nous ne sommes nulle part autre part qu'en soi. Nous ne sommes nulle part autre part qu'en soi. À qui je fais peur? À qui je fais peur? À personne! À personne! Parti! Quel mal? Aucun. Nous ne sommes plus nulle part autre part qu'en soi. Nous ne sommes plus nulle part autre part qu'en soi. Nous ne sommes plus nulle part autre part qu'en soi. Nous ne sommes plus nulle part autre part qu'en soi. Traverser. Celle pour qui je me laisse apeurer. Parce que même mes défectuosités, ces larmes de ma pureté, enfin dénivelées entre toutes mes anfractuosités, délicieuses, tempérées, tempétueusement enivrées, dans une neige torturée, rouge, sang, endiablé, sur la sphère à demi décomposée de l'hémisphère nord. Je vous laisse faire la suite.
pas forcer. Nager sur les toits, au-dessus, en dessous, sur sa propre ligne, son propre rail de flottaison. Se dégager de l'aspiration, chercher l'inspiration, loin du soupirail embrumé de l'aspirateur à émotion. Se crédibiliser dans le magma de l'exhibition naturelle, celle de ses émotions, mise dans une partition à la création d'une vie, ta vie concrète, ta matière première, unique, pour l'accomplissement d'une œuvre d'art, qu'elle soit familiale, artistique ou artisanale, en synergie avec la terre, l'univers entier et ses multivers, te renaclant de poésie, ces composants qui nous composent en entier, par art d'être entier, rentier de soi-même, au travers toutes ces compositions humaines.
là, vous mettez là. Merci à Jean-Paul. C'est la troisième fois, enfin la deuxième fois qu'on vient présenter un nouveau spectacle. On viendra encore l'année prochaine. Pour les jurés, on présentait un micro musique. Nous aussi. Merci, justement, vous avez Ah, et voilà, hein, vous pouvez nous retrouver sur franceetmoi.akia.la, sur notre site internet. Facebook, ça ne marche pas. Il n'y a pas Facebook. C'est tout. Vous n'êtes pas chaud? Encore une, encore une. Encore une. C'est chaud. Vous voulez une violente ou une calme? Une douce pour la soirée.
Une violente, toi? Vous voulez pas une juste piano-voix? Non, ma voix est merdique. Non, je plaisante. Allez, on fait des ponts. On termine sur les ponts. Ah, mais il y en a qui veulent de la guitare. La violente. On va faire les ponts parce qu'on est fatigué. Peut-être que vous aussi, on n'a pas envie de vous réveiller avant d'aller faire dodo. On va terminer sur quelque chose et puis. Maintenant, on a des amis là de Virton qui sont venus. Ils ont encore 1h30 de route après pour rentrer. Mais grand merci à eux. Bon, ben. S'entendre exister dans le petit bruit de sa musique intérieure. Entendre régurgiter jusque dans l'ennui les heures du malheur enfouies en nous, depuis toujours, depuis l'origine, depuis des générations. Certains prétendent que nous sommes déterminés. D'autres pensent que nous sommes acteurs libres. D'autres ressentent comme une certaine consternation devant l'inabsolu, l'hypothétique durable d'un destin tracé sans injonction de leur part. D'autres encore s'en foutent, existent pour exister dans une irréelle suffisance d'une vie à passer dans un lent trépassement. D'autres encore se constituent un idéal politique qui bien souvent, par manque de temps et de compétences de tout ordre, n'éclot que partiellement de l'idée vers l'acte et puis l'action. D'autres, enfin, survivent grâce à l'expression artistique de leurs sentiments, de leurs émotions et de leurs idées, et ce même si personne ne les entend. Et ce, surtout, si personne ne les entend. Il y a des croyances, il y a des doutes, des sortes de petites tangentes, des barrières et des meurtrières. Il y a toutes sortes de ponts, en paille, en bois, en béton, en arche, en coupole, suspendus, tirés, etc. Mais qu'est-ce qui peut bien faire de nous autre chose que des hommes caducs? Un aqueduc? Se parler d'immanence dans un horizon dénué d'espoir, lobotomiser le revoir dans une fin de non-recevoir, parcourir les demandes, s'ériger en orateur. C'est comme se statufier dans le borinage. Personne ne t'entend, personne ne te voit, personne ne te respecte. Tu es absent. Comme dans un filigrane invisible, tu traverses les sons, l'air et les mélodies. Ton discours respire la transpiration de tes angoisses et la sueur coule de ton front. Tu ressens pourtant tes lèvres bouger, ta langue se balader dans ta tête. Tu reconnais les mots, mais l'absence de confiance en ton néant est lancée à travers les lances lancées de tes pensées. Fais de toi un pilori inscrit sur le tamis des insoumis, en robe de nuit, prête à dormir, pour rire demain, comme si le pire était à venir, toujours l'avenir.
Il y a des croyances. Il y a des doutes. Toutes sortes de petites tangentes, des barrières et des meurtrières. Il y a toutes sortes de ponts. En paille, en bois, en béton, en arche, en coupole, suspendus, tirés, etc. Et qu'est-ce qui peut bien faire de nous autre chose que des hommes caducs? On n'a que duc. Voilà, on était France et Moi. Merci beaucoup. Merci.